Tergantung sampean tuh. Bokir tanggung jawab gua, cuma marah apa sama gua? Ya, orang kaya begitu mah emang ngomong doangan yang gede. Gua bukan ngomong sombong, bokir macam-macam mau di mana tangannya. Ya, ini mah Lalu bisanya bokir ah. Maksud gua nih Pak Bokir, sepedanya lu beresin dulu. Maksud saya begitu Bang Mali. Baru tenang Pak Bokir, saya atur Pak Bokir. Ntar setelannya tahu beres. Tahu lempeng dia punya ban. Itu dia nontonnya dari mana ya? Kapan mau selesai nih, Mat? Ya tenang aja dulu bos. Tenang, tenang, kerjaan lu lelet lo. Ini yang setel apa ini pelek? Semua servis supaya jadi enak. Oh, iya. Itu rantai. Rantai mau apa? Mau pakai rantai apa? Ya rantai mesti diganti nih. Udah kurang bagus rantainya. Baru 5 tahun gua pakai itu rantai. Pantes udah karatan. Ingin ganti sama yang baru. Kan jauh tokonya. Ya, nggak usah ke toko Pak Bokir. Nih, Mamat punya yang baru. Dari tukang loa kali lo. Yep, no stok no di dalam no. Mama taruh no. Stok rantai. Apa lu ganti? Rantai. Pakai rantai berapa nih? Ya, hitung aja bang, gua tahu. Bukan pakai rantai berapa? Supaya lebih enteng, rantai pakai 2 bisa nggak, Mat? Bisa. Bisa. Kok nggak Supaya double gitu? Nggak double. Nggak kebanyakan tuh rantai 2. Supaya nanjak nggak pakai ngenjut. Bisa kan? Bisa. Oh, supaya gampang ngoper persnelingnya. Iya. Ngoper gigi ya. Ngoper aja giginya jangan sebut. Iya. Jadi kan ganti. Iya. Ya. Yang jelek ini rantainya, tuh ya kan. Iya. Tuh kan. Yang jadi kurang lancar dia punya ban. Iya. Ya kan? Dia punya ban kurang lancar. Iya. Ya kan? Jadi ada goyang kan? Ada goyang dikit tuh. Jadi oblek. Makanya setel oblek yang sama oblak. Iya. Lahernya kalau bisa lahernya ganti. Laher. Halo Bos. Bokir. Oh iya. Apa kabar? Cepetan lah ini nunggu gantung begini. Ngapa nih ban? Beda. Apa ban? Bundar. Ya kok yang bulat mah kelapa. Banyak juga kerjaan nih Mat hari ini Mat. Ya, lumayan dah. Sorry ya. Bentar. Bukan apa-apa nih. Hah? Banyak dong objek hari ini. Ya, lumayan lah, nyetel pelek, kan? Nambah-nambah ban, ganti-ganti rantai. Iya. Bakal supaya gampang ngoper giginya. Lu ngapa penting banget mesenin gua, ada apa? Itu masalah itu. Mat. Apa sih, Pak? Apa sih? Tenang aja, Pak. Ini mau kerja apa mau kongko? Biar punya otak dong. Sorry, bentar dulu. Udah. Jadi masalah kerjaan lu semamaunya. Oh, soal si. Hei! Apa gua nggak bayar? Beres nanti juga selesai, ntar sore deh. Kongko ada tempatnya, bukan di tempat ini. Yang penting kan Pak Bokir, sepeda bagus, setelannya pas, kelar. Ambil kemari. Pagi mana bisa mah cepat kalau kerjaan lu baru ngobrol begitu. Biar punya otak, biar punya pikiran. Beres bos. Samanya. Sama bagaimana dia pendek gue tinggi. Jadi si Titin pada waktu itu ngomongnya apa sama lu mesennya? Kalau orang putus dipelintir begitu. Mau kerja nggak? Saya kerjain Pak. Lagi saya ada penting banget Pak. Biar mau penting ini orang lagi kerja. Kalau mau kongko nanti ntar malam. Ya biar pentingnya mana sih kerja sama kongko? Oh caranya begitu ya. Lo nibain supaya lala gua dia kerja. Jangan marah sama saya Pak. Saya kan bukan bengkelnya, saya ansip. Ya ansip apa perlu kongko di sini? Ya emang temannya kongko di sini, bapaknya namanya di sini. Gua berhentiin lo. Ya rakyat berhentiin ansip. Kerjain Mat. Iya Pak, beres. Mat, berapa duit nambahnya sih lo? Si Titin bagaimana? Lu nggak percaya sama gua? Gua bukan ngomong soal. Ntar sore lu anterin ya. Beres. Lu nganterin tahu sendiri lo. Beda di Depak. Biarin aja. Sombong amat orang. Sombong. Biasa Bang Mali kalau orang kaya begitu. Gitu. Tadi kau berani sama gua, jangan sekarang. So tahu emang. Mari lo kau berani. Emang kalau orang kaya begitu. Cuma maunya aja minta, merintah, ya nggak? Itu Orang kaya begini aja sepeda masih ditambal begini Tambal. apa-apaan sepeda. Nih, ini kerjaan saya Bang Mali. Udah jangan diantepin. Iya. Gue yang tanggung jawab. Itu Titin, Bang Titin tuh. Ya makanya ini soal si Titin bagaimana? Gua kan jadi bingung sama lu urusannya. Gua mau beresin dia, tapi ini kenyataan ini lu jangan urusin lagi sepeda. Beres. Jangan sampean tuh. Gua kira tanggung jawab gua, cuma marah apa sama gua? Ya, orang kaya begitu mah emang omong doangan yang gede. Gua bukan ngomong sombong, gua kira macam-macam mau gede banget tangannya. Ya, ini mah Lagi bisa nggak gua kira? Maksud gua nih Pak Bokir, sepedanya lu beresin dulu. Maksud saya begitu Bang Mali. Baru tenang Pak Bokir, saya atur Pak Bokir. Ntar setelannya tahu beres. Tahu lempeng dia punya ban. Itu dia nontonnya dari mana ya? Lu jadi hansip apa mau gua bayarin? Buset, emang gua jeruk apa? Pakai belagu lu pencelat-pencelit. Ya bukan begitu, saya maksudnya sih. Matat, udah tua pakai jaket. Supaya disanggap playboy. Umur pikirin, Pak. Ngapa kegedean? Jangan umur, gigi lu pikirin. Dia pakai ngatain. Ya emang giginya serupa pakai ngatain. Assalamualaikum. Pak Bokir. Siapa? Saya, Mamat. Oh. Ya. Bagaimana? Beres. Udah rapi sepeda tuh. Rantai diganti? Ganti dong sama saya, yang baru. Rantai Rabu. Iya. Peleknya sudah di Pelek udah sip, diganti udah. Iya, bagus, bagus. Ban ditambal semua. Jadi dia punya setelannya udah rapi dah. Iya. Kalau buat lari udah kencang aja dah. Ngomong-ngomong, Gua bakal langganan lo, gua bakal langganan. Wah, siapa dulu yang ngerjain dong, Mamat. Ya. Ngomong-ngomong ongkos ini semua ini 65.000 nih. Ongkos? Jadi, ongkos kerja, nambel, servis, setel velg, 65.000. Kok segala ongkos kerja, Mat? Bagaimana sih lo? Dia kan amat kerja ini sepeda. Ya kan, kalau nggak dikerjain masih nembak di situ tuh rantai. Nah, makanya rantai baru. Ya kan lu bengkel. Ya bengkel. Gue menerapin ke anunya gue yang bayar. Iya, ongkosnya semuanya. Rantai gue bayar rantai aja, gue bayar rantai. Nggak bisa dong. Nambel ban, setel velg, Mamat kerja satu hari 65.000 semuanya jumlahnya. Gila kali lo. Yang gila. Waduh. Kok Pak Bokir ngotot begitu sih? Gue lu meret bodoh-bodoh. Ah, tua belum meret. Ah, bukan ngeret ini emang udah jumlahnya segitu 65.000 semua. Kecil cerdik lo. Kapan mau bayar nih? Jadi? Kapan bayar 65.000? Enggak kurang lagi nih? Agak udah pas. Itu juga udah dikurangin sedikit. Udah, besok gue bayar. Besok? Besok. Saya kemari apa bapak ke rumah? Ya, mau pakai rewe lo. Rewe gimana? Percaya sama gua, lu nggak percaya sama Bukan gua. rewe, bukan nggak percaya. Ini kan rantai-rantai baru. Saya talangin di toko sepeda owner deal. Tuh rantainya rantai baru. Iya, nanti gua bayar. Kapan? Itu nanti ya. Nanti. Rumah gua di sini. Lu tahu kan? Tahu, ngerjainnya suruh buru-buru, enak aja. Orang kaya begitu pelit. Lu jangan ngomong begitu. Ngomong begitu, ngaku duit banyak. Kalau gua dibanting begini. Tenang ada saya. Nanti saya urusin. Saya urusin lagi. Lagi banyak urusan saya. Begini Pak Bokir, saya minta Pak Bokir orang udah tua. Jangan janji lagi. Janji itu kalau nggak dibayar hukumnya dosa, Pak Bokir. Montong diajarin saya tahu hukum agama. Tahu kagak dibayar? Ya, elah gue kaget deh. Kalau emang tahu dasarnya hukum itu dosa, perbuatan begitu nggak benar, bayar. Ini orang susah, Pak Bokir. Nah sekarang saya nggak janji sama ini, saya mah janji sama ini bapak sebagai keamanan. Bagaimana kalau saya nggak bayar? Kalau saya apa bagaimana namanya? Bagaimana kalau kagak dibayar? Kalau nggak dibayar, Pak Bokir bakalan jadi urusan sama Sama kelurahan. orang kelurahan. Baik, kalau gitu, Asip urusin yang lain Kata gua lu jangan ngomong-ngomong malu. Ngomong lagi lu bader lu. Omongan lu kagak akur bareng orang. Tenaga orang Tuh. istirahat nggak boleh. Apa bisa begitu orang kerja terus aja dari pagi sampai maghrib? Bener emang kok. Gajinya berapa sih satu hari? Benar, benar, benar. Bapak sebagai keamanan udah tua, pakai otak dong. Ya tua juga gua mah belum empuk. Singkong rebus apa? Jangan saya diurusin, keluarga saudara aja urusin. Nanti ini urusan saya yang bayar. Benar. Besok atau lusa atau habis bulan saya bayar. Apa dianterin apa nanti dia kemari? Itu bagaimana saya nanti? Dan bagaimana nanti ini ente kayak karet janji melar melar di karet aja. Ini supaya ada keputusan ini kalau emang sekarang ya sekarang, besok ya besok. Oh, nanti besok ya lu datang aja ke kantor kelurahan ya. Ambil duit. Temuin aja sama bapak ini. Ambil duit sama Pak Hansip. Coba nah, di sana dami sama bapak ini lagi. Lah, kerjanya kan di sini masih dami di kelurahan. Iya kan hak di sana kan bisa diatur sama Pak Lurah. Lu bagaimana ngaturnya orang kerjanya Bapak Bokir? Ini omong Pak Bokir, yang namanya kerja sama ya Yahudi aja. Ada istirahatnya. Ini masa orang kerja nggak ada istirahat makan, nggak ada sembahyang. Pikir dong. Dibayar juga belum sampai sekarang. Ya, Leh, kagak. Ya. Ansip lu lembek, ansip lu nggak galak teman gertakan lu kan kayak mertua gua mateng di puung kerjaannya. Coba Pak, gerak lagi, Pak. Lah, emang Oh, no, ngomelin gua diliatin. Coba diliatin mertua gua nih. janji tepat apa enggak? Hah? Bila hari Senin, mesti pasti hari Senin. Jangan Rebo, Kemis cuma satu minggu sampai ketemu Senin lagi. Bokir! Ini gua ngomong apa? Ah, ya, gua jadi geli jadinya. Hah? Gua mau marah gua dianggap. Lah kuat kayak gitu kan ditimpain. Gua inget-inget gua kayak ngomelin kenek PPD. Ngerorong udah sempit juga ketingahan, ketingahan. Ini melongo aja. Ini aja Pak, minta putus aja dah. Putus emang tambang. Putusan gitu maksudnya. Keputusannya. Nanti besok saya besok saya anterin. Kalau saya besok nggak diantar, saya nggak anterin, mungkin dia kemari. Ya. Oh dia kemari. Kalau dia nggak kemari, saya Jumlah kesana. dulu. Udah, kalian mau ketahuan besok. Kalau emang kagak, nanti gua kemari lagi. Udah, pulang ya. Saya Ya juga Pak, makasih ya. Ini saudara aja, saya banyak ini peduli. udah ongkos pisan ini. Kagak Ya, gampang ini banyak keamanan. Keamanan nggak punya duit juga. Ayo, nanti urusin. Urusin Pak nih ah. Betul. Bisa lah. Janji Pak Bokir. Waduh.